សួស្តីសម្រាប់អតិថិជនរបស់មនសាសោនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងមានផលិតផលថ្មីមកដល់ទីដៃគឺជាផលិតផលសម្រាប់ឆ្នាំ2023នៃផលិតផលមនសាសោនដូចជាបងប្អូនបានដឹងហើយសម្រាប់ប្រភេទអំភ្លីដែលខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញគឺជាប្រភេទអំភ្លីដែលខ្ញុំធ្វើខុសពីសពមួយដងពីព្រោះនេះគឺជាប្រភេទអំភ្លី ជាមួយនឹងអំភ្លីនេះវាស័ក្តិសមជាងគេសម្រាប់បងបងដែលលេងជាលក្ខណៈអកដងអកកេះបោះភូមិដែលគាត់ត្រូវការប្រភេទអំភ្លីស្រាលស្ដើងប៉ុន្តែសមត្ថភាពរបស់វាខ្លាំងអញ្ចឹងប្រភេទអំភ្លី ហើយជាមួយនឹងប្រភេទ180វ៉ាត់នេះគឺបងប្អូនអាចលេងជាមួយនឹងបួនតឹកក៏100បានរហូតដល់4គ្រាប់ឬក៏បួនតឹកក៏ជា5បងប្អូនអាចលេងបានដល់8គ្រាប់ហើយជាមួយនឹងប្រភេទ180វ៉ាត់នេះគឺបងប្អូនអាចលេងជាមួយនឹងឧបករណ៍ប្រើប្រាស់ទឹកមេដៃដុបក៏100ដែលអាចមកបើយើងធ្វើការប្រូម៉ូសិនពី180 ឬ 135នឹងលេងបានរហូតដល់4គ្រាប់សម្រាប់1800វ៉ាត់នេះហើយសូមបញ្ជាក់ថាសម្រាប់អំភ្លី ក្លាស់ดีประเภทดิจิทัลទាំងអស់នេះគឺជាប្រភេទអំភ្លីវ៉ាត់អូរីជីណលអត់មានតម្លើងវ៉ាត់អត់មានដាក់តួលេខធំៗដើម្បីជាការតាក់ទាញបងប្អូនគឺអត់ទេធានាផលិតផលវ៉ាត់អូរីជីណលចេញពីរោងចក្រមកតែម្ដង សិនតែយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងប្រភេទប្រភេទដុំភ្លើងដែលមានដុំភ្លើងស្ពាន់ឬក៏ដុំភ្លើងបួនជ្រុងហ្នឹងប្រភេទកងដងនេះគឺកម្លាំងវ៉ល់របស់វាធំមួយគុណអំពីជាហេតុផលធ្វើឲ្យកម្លាំងបុកនៃសាប់វូហ្វឺឬកម្លាំងបុកនៃធុងហាយរបស់យើងគឺខ្លាំងហើយសម្រាប់ប្រភេទអំភ្លីក្លាស់ឌីឬក៏អំភ្លីឌីជីថលនេះគឺវាធ្វើអូតូដាច់អូតូដាច់នេះគឺមានន័យថានៅពេលដែលយើងបើកទៅគឺវា អត់ងាយក្តៅនៅផ្ទាំងបតរបស់អំភ្លីរបស់យើងហើយនៅពេលដែលយើងបើកគឺមានបញ្ហាកងងាយស្រួលនៅក្នុងការជួសជុលពីព្រោះផ្ទាំងបតអំភ្លីនិងផ្ទាំងអូតូរបស់វាគឺដាច់ពីគ្នាអត់មានជាប់គ្នាទេអានេះគឺជាលក្ខណៈបច្ចេកទេសហើយសម្រាប់កងដងរបស់វាបងប្អូនឃើញនោះ160V 1 មីក្រូសម្រាប់អានេះសមត្ថភាពរបស់វាបងប្អូនអាចលេងបានប្រាំទឹកក៏160មេដៃដុបបានរហូតដល់4គ្រាប់1800វ៉ាត់នេះហើយបើបងប្អូនលេងធុងសាំងបងប្អូនអាចលេងបានក៏700វ៉
bằng há nhưng mình lần chín ở bóng ổn mới thả ta tổng ngôn là bảo viết phần này hãy xem đầm lái là bảo viết tỏ lấy dương chập lần chín thì xem đầm lái là bảo viết âm s một âm s thu một quan pram rồi cứ đầm lái pram rồi sai không mũi đàm hãy tổng ngôn là bảo viết trong tài pram kỷ lô một ham thì vì sao xong những cái xem bóng bóng đại trời cả âm phi để sá vì sao xong những cái xem bóng bóng để trong ban âm phi để đáng trần nên ở space này tu rạ là bảo dương cứ bóng bóng a vô một đấy âm s thu một quan pram rồi thì bàn đầm lái là bảo viết cứ pram rồi sai sấp đó là lẽ cái này bây giờ bảo viết việc cứ chiaประเภท ampli mối đa ban bấm bay DNA nàyประเภท ampli để phổ đông phương chống rồi có đông phương lập bơ rồi có đông phương mù bao nhiêu nó máu chiaประเภท phổ ô tô hay bùa ô tô nó cứ cầm láng rồi bảo viết kháng bản thân là dương vậy bị ca bay sập ấy cứ sầm lên sập bảo viết quân chiaประเภท đông phương,ประเภท spawn rồi có,ประเภท chống này cứ chụp này càng cao rồi bảo viết bắt taประเภท ampli digital bao nhiêu cứ đang phần tai tầng hai rồi bảo viết miền hồ tạo buồn hay vì mình cả lại cái bridge parallel nó sẽ đổ đôi chia profit ampli tu tới để dùng lọp ra hay ampli ní cứ tầng hai bảo viết bốn vì cho không đá ban ở trên bị tăng bot rồi bảo viêm hay ta mình dạ vậy được nhưng mà anh test buôn mao cái lò máu miền này tham nếp được nhưng bác cứ không đá rồi bảo viêm miền tết miền tết bảo tiếp tiếp chiều muộn ông profit ampli ca bảo tiếp tiếp chiều muộn ông profit ampli royal bảo tiếp tiếp chiều muộn ông profit ampli cs để phá đông phương spawn được đông phương lọp ở cứ không đá rồi bảo viết tiết chiếc hay sầm lấy đồng khan rồi bảo viết tiết chiếc hay ship lương tiết chiếc tiền chúng vì sao xong trên cái bong bong đại phở chiaประเภท ở phương đại quan miền thẩm phim pe ấy nó cứ ai phở đi bán pi đam nhàng sườn hay xem em ở đây xem tập phim đồ bảo viết bây giờ lim pi đam nhàng ai phở thùng sáp là hỗ trợ buôn cọp rồi có phẩm bảy cọp là tam vát ampli đồ bảo viết hay thùng xăng nó dướng buôn tắc co cho phép bong bong đại liên bàn đồ phẩm bảy cọp xem em ampli tái mũi đam thì tỷ
ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ណាហើយបើប្រៀបធៀបតម្លៃជាមួយនឹងប្រភេទអំភ្លីសេអាក៏តម្លៃរបស់វាសមរម្យដែរបងប្អូនគិតទៅម្ដងយើងអាចលេងបានពីបើសិនយើងលេងសាប់5ទឹកមេដៃដប់យើងអាចលេងបាន4គ្រាប់បើសិនយើងលេងធុងសង់ក៏ចាប់5យើងអាចលេងបាន8គ្រាប់បើក100ខ្ញុំរីកមិនឲ្យប្រើ4គ្រាប់ហើយនេះគឺជាផលិតផល Monster Sound ប្រចាំឆ្នាំ2023របស់យើងចុះសម្រាប់បងបងដែលគាត់ចង់បានផលិតផល Monster Sound ស្រី2023ជាប្រភេទ Watt Original មានបានធានាបងប្អូនអាចជ្រើសយកប្រភេទ Ampli Digital ទាំងអស់នេះបានហើយសូមបញ្ជាក់ថាសម្រាប់បច្ចុប្បន្នកម្លាំង Ampli ដែលមាននៅលើ Ampli Digital Class D នេះមានត្រឹមតែមួយ Channel ធំផ្ដាច់គេគឺមានត្រឹមតែ 1800 Watt ទេបើសិនជាមានអ្នកលក់ណាគាត់ប្រាប់បងប្អូនថាមានមួយ Channel 4000 Watt មួយ Channel 3000 Watt គឺអត់ពិតប្រាកដទេពីព្រោះពេលខ្លះគាត់និយាយវត្តធំៗដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការលក់របស់គាត់ហើយក៏ងាយស្រួលក្នុងការលក់ឲ្យបានថ្លៃប៉ុន្តែតាមរយៈបច្ចេកទេសនិងវិស្វករបច្ចេកទេសរបស់យើងនាពេលបច្ចុប្បន្នក្នុងមួយ channel maximum កម្លាំងដែលធំបំផុតគឺគេ build បានត្រឹមតែ 1800 watt ទេនេះគឺជា watt original របស់វាហើយសម្រាប់ MS2 1800 watt ទម្ងន់5គីឡូមកខាំដូចជា 1500 watt ដែរប៉ុន្តែអ្វីដែលវាខុសគ្នាជាមួយនឹង 1500 watt សម្រាប់កងដងនេះក្នុងមួយគ្រាប់គឺ 200 volt សម្រាប់ 1500 watt កងដងរបស់វាក្នុងមួយគ្រាប់បានតែ 160 volt ទេអញ្ចឹងមានន័យថាកម្លាំងភ្លើងដែលវាវាយចេញមកគឺខ្លាំងជាង watt របស់វាគឺធំជាងបងប្អូនមើលកន្លែងលេខកន្លែងគេដាក់នោះនៅកន្លែងកងដងរបស់គេឃើញគេដាក់200 volt អញ្ចឹងមានន័យថាកងដងក្នុងមួយគ្រាប់គឺ200 volt ដែលឡែកសម្រាប់ 1500 watt មិនមែនកងដងក្នុងមួយគ្រាប់តែ 160 volt ទេអញ្ចឹងមានន័យថាកាលណាកម្លាំងភ្លើងដែលវាវាយចេញមក volt ខ្លាំងជាងបានថាកម្លាំង watt របស់វាក៏ខ្លាំងជាងដែរអាហ្នឹងអ្វីដែលវាខុសគ្នារវាង 1500 និង 1800ពពួកបងបងខ្លះអត់ចាប់អារម្មណ៍ទេគាត់ឃើញ 1500 1800មើលទៅដូចគ្នាថ្លឹងទម្ងន់មើលទៅ5គីឡូមកខាំដូចគ្នាចាំបីបណ្ដឹងថាអាណា1800បណ្ដឹងថាអាណា1800វ៉ាត់ឬអាណា1500វ៉ាត់សម្រាប់1500វ៉ាត់គេបៀលឡើងជាមួយនឹងកងដងត្រឹមតែ160វ៉ុលទេក្នុងមួយគ្រាប់សម្រាប់ MS2 1800នេះគឺបៀលឡើងជាមួយនឹងកងដងក្នុងមួយគ្រាប់200វ៉ុលកម្លាំងភ្លើងខ្លាំងជាងមានន័យថាវ៉ាត់របស់វាគឺធំជាងហើយសម្រាប់ MS2 សំដៅទៅលើ2 channel 1800វ៉ាត់សំដៅទៅលើ1 channel 1800វ៉ាត់សមត្ថភាពនេះបងប្អូនអាចលេងបាន4ទឹករហូត5ទឹក5ទឹកមេដៃដុំហ្នឹងបងប្អូនអាចលេង4គ្រាប់បានយ៉ាងស្រួលហើយបើសិនជាពពួកមេដៃដុំដែលខ្ញុំប្រម៉ូសិន145នេះបងប្អូនអាចលេងបាន16គ្រាប់ទៀតសម្រាប់1800វ៉ាត់នេះហើយបើយើងគិតទៅបើសិនជាការពីដើមឡើយបើសិនជាយើងប្រើពពួក CA20 ឬក៏ CA30 បានយើងលេងបាន4ទៅ6គ្រាប់ប៉ុន្តែទម្ងន់អំភ្លីទាំងអស់ហ្នឹងមានរហូតទៅដល់ជិត40គីឡូឬក៏40គីឡូតិចតួចប៉ុន្តែដែលឡាយសម្រាប់បច្ចេកវិទ្យាថ្មីនៃផលិតផលប្រភេទអំភ្លី Digital របស់យើងនេះទម្ងន់ត្រឹមតែ5គីឡូមកខាំតែបងប្អូនអាចលេងបានពី4ទៅ6គ្រាប់ដូចគ្នាអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យការដឹកជញ្ជូនបងប្អូនងាយស្រួលវាធ្វើឲ្យ space ដែលបងប្អូនដាក់នៅក្នុងទូរ៉ាក់ចំណេញបានច្រើនពួកអានេះស្ដាងមែនតែទំហំកម្រាស់របស់វាត្រឹមតែ5ហ៊ុនទេឬក៏យើងនិយាយភាសាសាមញ្ញប្រាប់កន្លះទឹកគឺស្រាលមែនតើហើយស្ដាងមែនតើតោះកន្លែងមកមើល1800វ៉ាត់នេះគឺ MS4 1800វ៉ាត់ដែលស័ក្តិសមជាងគេសម្រាប់បងបងដែលចង់លេង5ទឹកក100ឬក៏ក125 8គ្រាប់អញ្ចឹងមានន័យថាមួយ channel យើងវាយ2គ្រាប់តែម្ដងតោះឥឡូវយើងថ្លឹងទំងន់ MS2 1800វ៉ាត់របស់មិនសសំរបស់យើងតិចសម្រាប់ទម្ងន់របស់វាក៏ដូចជា MS2 1500ដែរគឺ5គីឡូមកខាំប៉ុន្តែអ្វីដែលវាខុសគ្នាគឺវាខុសគ្នាទៅលើកម្លាំង volt នៃកងដងដែលគេ build ជាមួយនឹង ampli ហ្នឹងតែម្ដងពីព្រោះក្នុងមួយគ្រាប់កងដងរបស់វាគឺគេ build ឡើងជាមួយនឹងកងដងដែលមានកម្លាំង volt រហូតដល់200 volt ដែល MS2 1500 watt របស់យើងកងដងមួយគ្រាប់តែ160 volt ទេនេះគឺជាភាពខុសគ្នារវាងកម្លាំង 1500 watt និងកម្លាំង 1800 watt ក្នុងមួយ channel នេះឃើញគេដាក់200 volt 8820អានេះគេពាក UF តោះសួរមេជាងអានេះគេដឹងគេហៅមិនឯងភាសាបច្ចេកទេសខ្ញុំអត់ចេះប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំអាចបង្ហាញនឹងនិយាយពីភាពខុសគ្នាមានន័យថាកងដង1800វ៉ាត់គឺ200វ៉ាត់ក្នុងមួយគ្រាប់សម្រាប់1500វ៉ាត់របស់យើងក្នុងមួយ channel គឺកងដងរបស់វាបានត្រឹមតែ160វ៉ាត់ទេក្នុងមួយគ្រាប់នេះគឺជាភាពខុសគ្នារបស់វាហើយសម្រាប់ទម្ងន់របស់វានៅពេលដែលយើងថ្លឹងទៅគឺទម្ងន់5គីឡូមកខាំដូចគ្នាចាំបងបងខ្លះច្បាស់ជាចង់ដឹងតម្លៃសម្រាប់ MS2 1800 watt តម្លៃរបស់វាគឺ690ដុល្លារសម្រាប់ MS2 នេះខ្ញុំថតរជិតដើម្បីបងប្អូនមើលកម្លាំងកងដងរបស់វា200 volt ក្នុងមួយគ្រាប់ឃើញទេខ្ញុំស៊ូមមកជិតឲ្យបងប្អូនមើលតែម្ដងអញ្ចឹងបានន័យថាកម្លាំងភ្លើងកម្លាំងកងដងកម្លាំងភ្លើងរបស់វា volt របស់វាគឺធំជាង1500 watt រហូតដល់60 volt 40 volt អានោះ160នេះ200ក៏ខ្ញុំសូមមកជិតឲ្យបងប្អូនមើលតែម្ដងកាលណាកម្លាំង volt កាន់តែខ្លាំងមានថាភ្លើងរបស់វាវាយចេញមកគឺខ្លាំង
cứ vắt bảo vệ cứ chạy mất thồm bị ốc thôn lọ anh ấy cứ chỉ là cái nạn bị chạy cái tiền hay xong mình chạy thay rồi lại tập phong monster sao tầng ốc cứ chỉ vắt original nhưng mà mình ta lãng vắt mà mình mà bọn bởi vắt đã buôn bọn vắt không mà channel sở rộp buôn năng tư mà mơn chương vắt ọt mình thì hay nếu bếp bắt chở bọn có khuyên làm play digital class D na đại miên cầm lãng không mà channel là bảo vệ đã buôn bọn vắt này vì ọt mình tay mà đâu chẳng anh ấy cứ chỉ bắn thả tạ cả phiếp chạy sẽ đánh này bởi tập hòa bởi vô khó qua dư rồi bao dưỡng cứ dương lụa nơi bởi tập hòa mỗi đầy miên cùng phiếp chung là tệ chuẩn dương lụa nơi bởi phốp nâng cầm lắng nâng specification chạy lẹ tất cả là tệ chuẩn cứ ọt miên tả láng vắt đầm bấy thưa đầm bấy anh nghĩ xuống lụa đầm láng vắt thưa đầm bấy ai lụa bán thay cứ ọt thì cốt đầm lấy rồi bao dưỡng cứ dương bắt đầu chung là tệ chuẩn cứ nơi cả lại lắm hay rồi bộ phép ampli class D tầng ớt mình thay chỉ MS2 mà bọn phải mới mình thay chỉ MS2 mà bọn phẩm bầy rồi cứ sắp tài miên tầng hát bốn tầng ớt hay nước kháng khối rồi bỏ viết mình cái bridge parallel non-stereo đối chia bộ phép ampli tu tờ như vậy hay lại cái nạp bí xe này bộ phép ampli MS2 mà bọn phẩm bầy ở này bởi sân dự dương lên phép tắc co mà phép phép bốn khóa cứ dùng vay bình tầm hông bỏ viết tài mà đồng ưu tí hoa đối chia bí xeo bọn lế đối chia bởi tập hào RCF com rồi phép phép cứ dựng đạn đấy buôn gọi vay mà bình mà vậy tới dựng đạn mà chăng anh ta mà đón cứ sầm lên ốc bạc cứ nai lọ tam đón hay sầm lên bao viết cứ bọc sắt mà sập tôn tam đón bọc tiếp tiếp chỉ mới nông bọc hết ampli để dựng phở đông lương đôi chỉ bọc bộ xe a bọc bộ roya rứa có bọc bộ xe cứ cầm láng sắt pe để dựng lên chỉ mới nông bọc hết ampli nít cứ tránh mất nguồn lọ nai lọ tam đón bọc bọn ai giờ tập tay bàn bọc bộ nhâm tay hai ai nhâm hiền như vậy hay nít cứ chia bọc hết ampli vặt thông chiến kế đặt kế này bọc hết ampli digital class D ni pe pachaban robos mon sasan ms4 samdau te lue 4 channel 1800 watt samdau te lue khnom mo channel 1800 watt khnom mo channel robos vie bong bon aich leing 5 tak me dai dup ko 100 ko ban ko 125 ko ban bong bon aich leing ban 2 khrob anchang mean tha ampli ma dam ni bong bon aich leing ban rohot te 18 khrob hai samrap kong dong 1800 watt khnom mo channel keu kamlang vo robos vie khnom mo krob keu 2 revolt samrap 1500 watt khnom mo channel kong dong robos vie khnom mo krob keu 160 volt à nó cái chiều phép khóc nè, chẳng biết ai than được p để dương thăng tới bong bong khắc khi rụt riêng chẳng có thay à mà pon phèm hay nào pon bảy thăng tới pi chân ở đây kia từ muốn mà biết phèm cái lỗ mà hàm, bắt tay mấy bàn mùi vặt túi mùi vặt thủng, dương mưa từ lưỡi còn đong bao nhiêu, còn đong về miền mà rồi học sập vỡ nắng pi rồi vỡ, cái na cầm láng pleung láng cứ vặt bị thủng, việc bọc máu cứ tuôn lỗ, à nó cứ chỉ là cái nạn thiết này khỏi, hay sầm ép bốn chân này, bốn chân này âm s four mà pon bằng bảy rồi vặt đầm lấy rồi bao viết cứ bấm $750 này cứ một quan bấm bảy vắt xin thành nếu vắt original 10% rồi. Bất phàm môn sơ sao này cứ miếng bán thành nếu chun bằng ổn thế này xong chết này. Chẳng rõ bất phàm môn sơ sao cứ chia profit vắt original ở miền tây lãng vắt đã bảy quan vắt không mới channel bốn quan vắt mới channel bốc chỗ kia khơi mà mượn pi quan vắt ở miền tây. Nếu pe ba chế bán này không mới channel miền tây tam thông bấm phát đăng ký cứ một quan bấm bảy vắt. Nên nhầm xong chuẩn bị được cái lãi nhường thịnh. Bởi sân chỉ không mà channel admin là hỗ trợ đó pi pon phải mỗi watt rồi có pi pon watt miền bất bạc cát men cứ muốn sao sao đồng miền này bản tay ở toàn miền tây mà đó để pe ba chế bón chẳng nhầm cái thác không mà đam nó dừng anh lên ban sạp phải tập phẩm bảy khóa cứ việc bỏ bối tổng nguồn là bảo viết trong tay phẩm ba cái lỗ mán ba cái lỗ pi cam này nên nhầm đặt thằng này bóng phồn mờ tây mà đó anh ple đây miền tổng nguồn trong tay ba cái lỗ pi cam bóng phồn anh lên sầm bôi năm trăm tắc còm rồi có bán còm rồi pe phải có bán bóng phồn anh lên bán phẩm bảy khóa chúng cứ vì nghi số hay bớt dần thì dương tiếp tục ngôn làm ple để dương ai lên ban phẩm bảy quạt kỳ đam lát lương tòa dương minh xe am phải bột đấy mà rồi phải bột hay tụng ngôn đó bao viết đã học sập chương cả lỗ trong bao phôn xã sao mày mới học sập chương cả lỗ chủ mối nó bập bập cả lỗ pi khám tao bao phôn số lượng bập bập này bao phôn nghi số trả lát bập bập này bao phôn nghi số tục đặt bập này chẳng anh nói cái việc chấm đánh nhà labor intensive rồi bao dương này cái nào để bao phôn riết bập anh ở bập phết am ple thì anh đi bao phôn số bao phôn phở pi đá bao phôn hiệp bàn bạch đọc quạt chương bọn bọn phở buôn đá bọn bọn bàn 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 mà phơi chương sam chương bạt ạ trong việc chầm đánh nơi cầm lắm bôn lọc cam là bao dương hay bởi dương dưới bí lạc này là cam si phương còn đi với si phương biệt ở tách chương và phết ám phí để dương phở đông phương thông thông này hay viên nghi xuống với xe hay cầm lắm vặt bao viết cứ original hay viên nghi xuống nó không ca phở phê không chìm phía trăm ngay bao dương bọn bọn đại ba ba ọc đăng ọc kè chìm xếp bạc phùm ấy rằng cứ bọn bọn xa xa máy mới bởi sân chứ bọn bọn pra đi tạp bây đám rồi có bốn đám tổng nguồn là bảo viết trăm tay mà phê chương cả lộ tì hay bom phun chấm nến pull cam pan này hay nó pe để bom phun phở này cứ nghi xuống không can lược tục đã xuống mà chập cam co dương có quan sờ bài chất nó không can lược nghi xuống sờ mẹ bộ quan hay nó cứ chia ampli bay series là bò dương là dương miền không stock cứ dương miền mà pon phải mọi vắt không mới channel mà pon bay rồi vắt không mới channel hay dương miền mà pon bay rát hay buôn channel đi
អញ្ចឹងខ្ញុំសូមជំរាបតម្លៃម្ដងទៀតណាពួកបងប្អូនច្បាស់ជាចង់ដឹងហើយសម្រាប់1500វ៉ាត់ពី channel តម្លៃរបស់វាគឺ540ដុល្លារសម្រាប់1800វ៉ាត់ពី channel តម្លៃរបស់វាគឺ690សម្រាប់1800វ៉ាត់4 channel តម្លៃរបស់វាគឺ750នេះគឺជាតម្លៃនៃផលិតផលមិនសសានអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានប្រភេទអំភ្លីទាំងអស់នេះគឺអាចកម្មង់បានយើងមាននៅក្នុង stock ស្រាប់ណាគឺកម្មង់ភ្លាមបានភ្លាមហើយផឹកមិញនេះគឺមានគេកម្មង់ពីដើមហើយសម្រាប់1800វ៉ាត់4 channel គឺយកទៅលេងអកដងខ្នាតធំអញ្ចឹងគឺយើងនឹងរងចាំ feedback ពីគាត់វិញថាតើគាត់ប្រើរបៀបម៉េចព្រោះប្រើបានល្អអត់យើងចាំ feedback ពីគាត់មកវិញហើយយើងមិនមែនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងទេព្រោះតាំងពីប្រភេទអំភ្លីនេះចេញមកប្រហែលជាបានប្រហែលជា10ថ្ងៃនេះគឺយើងចេញបានរហូតដល់20ជើងដើមគឺច្រើនហើយយើងសួរគាត់ feedback របស់គាត់គឺគាត់ថាល្អគាត់មកទិញថែមទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាសម្រាប់ប្រភេទផលិតផលអំភ្លី Digital Class D នេះគឺនឹងទទួលបានការគ្រប់គ្រងច្រើនពីសំណាក់អ្នកប្រើប្រាស់វាចំណេញទាំងពលកម្មវាងាយស្រួលនៅក្នុងការទុកដាក់កម្លាំងបុកនៃ subwoofer ឬក៏ high របស់យើងគឺអុកធ្ងន់សតុនល្អជាងប្រភេទ ampli ដែលយើងប្រើដុំភ្លើងនេះគឺជាលក្ខណៈពិសេសរបស់វាអ្វីដែលពិសេសកាលណាដែលយើងប្រើនេះគឺវាចំណេញទូរៈរបស់យើងអា space ដាក់ទូរៈរបស់យើងគឺវាចំណេញបានច្រើនគឺអានេះពីរស្មើនឹងប្រភេទ ampli CA9 មួយដើមបងប្អូនគិតទេបងប្អូនធ្លាប់ប្រើ CA9 CA6 ឯងអានេះពីរដើមកម្រាស់របស់វាស្មើនឹង CA9 តែម្ដងឯងអញ្ចឹងបានន័យថាវាចំណេញ space ទូរៈរបស់យើងមែនទែនលេងបាស់ចិត្ត20គ្រាប់ប្រើ ampli តែ3ដើមឬក៏2ដើមបាននេះវាលេងបើសិនជាយើងប្រើ MS4 1800វ៉ាត់យើងលេងបានសັບ8ធុង8គ្រាប់បើប្រើ5ទឹកដាច់ហ៎ហើយបើសិនជាយើងប្រើ1500វ៉ាត់នេះយើងលេង4ទឹកក100ឬក៏4ទឹកក5ទៀតទៅ4ធុងឬក៏8ធុងទៀតទៅអញ្ចឹងពីរហ្នឹងបុកចូលគ្នាទៅគឺឃើញច្រើនហើយអញ្ចឹងយើងប្រើប៉ុណ្ណឹងដាក់តាមទូរៈរបស់យើងខ្នាតទូច8អុយក៏យើងបានប្រើ Digital Crossover 1ប្រេភ្លើង1មៃក្រូហ្វូន1ទៅហើយ Mixer ដាក់ពីលើទៅអញ្ចឹងយើងប្រើតែទូរៈ8អុយខ្នាតទូចរបស់យើងក៏យើងអាចបានរៀបបាសបានជិត20គ្រាប់ដែរអញ្ចឹងអានេះគឺវាអត្ថប្រយោជន៍របស់យើងដែរអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រភេទ Ampli Digital Class D នេះវាគឺជាប្រភេទផលិតផលប្រចាំឆ្នាំ2023របស់ Monsanto ហើយសូមបញ្ជាក់ថារាល់ផលិតផល Monsanto គឺវ៉ាត់ Original ទាំងអស់អត់មានតម្លើងវ៉ាត់ដាក់ធំធំអីដើម្បីជាការតាក់ទាញបងប្អូនដើម្បីលក់ឲ្យបានថ្លៃឬក៏ជាការតាក់ទាញឲ្យស្រួលលក់គឺអត់ទេគឺយើងត្រូវប្រកាសថាវ៉ាត់របស់វា Original ប៉ុណ្ណាត្រូវតែផលិតផលត្រូវតែ Original បើថាវ៉ាត់ជាក់ស្ដែងត្រូវតែប៉ុណ្ណឹងហើយពេលដែលយើងលក់ជូនអតិថិជនក៏យើងប្រាប់គាត់ថាវ៉ាត់ original របស់វាគឺប៉ុណ្ណឹងហើយសមត្ថភាពរបស់វាប្រើរបៀបម៉េចបានអីខ្លះដូចវាដូចជាអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែ live បង្ហាញបងប្អូននឹងចឹងអញ្ចឹងបងបងដែលគាត់លេងអកដង់អកេសបាសភូមិឬក៏ band acoustic ព្រោះកន្លែងខ្លះក៏គាត់ high ដែរទៅល្បាក់ ampli ត្រឹម5 600 700ហ្នឹងគឺគាត់មានលទ្ធភាពប្រើហើយព្រោះប្រើនេះវាស្រួលដែរវាទូចហើយដល់ពេលដែលយើងរៀបអា ampli ប្រភេទនេះវាមើលទៅអាសម្ភារៈរបស់យើងក៏ high ដែរវាខុសពីការប្រើប្រភេទ ampli ដូចជាដុំភ្លើងណាព្រោះយើងប្រើនេះទៅយើងមើលគេមើលសំប្រាក់យើងគេដឹងថាយើងប្រើរបស់ល្អហើយគេដឹងថាយើងមនុស្សទាន់សម័យ update ហើយអាហ្នឹងបើសិនជាអ្នកគេឆ្លើយឧបករណ៍ភ្លេងគ្រាន់តែគេក្លែកមកឧបករណ៍របស់យើងនៅខាងក្នុងហ្នឹងទូរៈរបស់យើងគេដឹងថាយើងអ្នកប្រើប្រាស់របៀបម៉េចគេដឹងទៀតគេដឹងដល់ knowledge នៅក្នុងការប្រើប្រាស់ផលិតផលរបស់យើងដល់កម្រិតណាទៀតអញ្ចឹងនេះគឺជាប្រភេទ ampli 3 series ដែល Monster Sound យើងមាននៅក្នុង stock សម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បាននៅផលិតផលនៃបច្ចេកវិទ្យាថ្មីរបស់ Monster Sound ជាពិសេស ampli Digital Class D នេះគឺយើងមាន3ទំហំនៅក្នុង stock ណាសម្រាប់ MS2 1500 watt មានន័យថា2 channel 1500 watt តម្លៃរបស់វាគឺ540ដុល្លារ model នេះតែម្ដងតែខ្ញុំកំពុងតែបង្ហាញតែម្ដងហើយកងដងរបស់វាក្នុងមួយគ្រាប់160 volt ហើយទម្ងន់របស់វាគឺ5គីឡូមកខ្ញុំធ្វើឲ្យស្រួលមួយចិត្តឲ្យបងប្អូនមើលតិចខ្ញុំដាក់អញ្ជើញឲ្យបងប្អូនមើលទៀតព្រោះយើងមានម៉ួយនៅកូរ៉េឬក៏នៅកាណាដាហ្នឹងគាត់ប្រើច្រើនគាត់ទិញពីយើងយកទៅព្រោះនេះវាងាយស្រួលក្នុងការស៊ីប5គីឡូមួយខាំ MS2 1500វ៉ាត់ទម្ងន់ត្រឹមតែ5គីឡូមួយខាំទេបងប្អូននៅកូរ៉េទិញខ្ញុំ2ដើម MS4 1800ទិញ2ដើមយកទៅ2ដើមទម្ងន់របស់វាតែ4-10គីឡូ2ខាំហ្នឹងងាយស្រួលដាក់គីឡូបានតាមខ្លួនអញ្ចឹងគាត់ទិញ2ដើមយកទៅព្រោះទិញនោះថ្លៃតែញ៉ាំនេះងាយស្រួលហើយអានេះសិតតាជាប្រភេទអូតូដាច់ទាំងអស់អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងមានបញ្ហាជាងងាយស្រួលក្នុងការជួសជុលទៀតបងបងខ្លះបាទជាអត់ចាប់អារម្មណ៍មានអូតូដាច់ហ្នឹងមិនអូតូជាប់ហ្នឹងមិនកាលណាប្រើអូតូជាប់មានថាអាផ្ទាំងបតអំភ្លីរបស់វាហ្នឹងជាមួយនឹងអាផ្ទាំងអូតូរបស់វាគឺវាបៀលមកជាមួយនឹងផ្ទាំងបតរបស់វាតែមួយជាប់គ្នាតែម្ដងអញ្ចឹងវាពិបាកជាងគេនៅក្នុងការជួសជុលបើសិនជាមានបញ្ហាប៉ុន្តែបើសិនជាយើងប្រើអូតូដាច់មានថាផ្ទាំងអូតូយើងផ្សេងផ្ទាំងអំភ្លីរបស់យើងផ្សេងអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលមានបញ្ហាទៅលើសំណុំភ្លើងគឺយើងមើលផ្ទាំងអូតូមានបញ្ហាទៅលើបតអំភ្លីយើងមើលផ្ទាំងបតអំភ្លីអញ្ចឹងវាចែកលីងគ្នាបានល្អហើយវាងាយស្រួលឲ្យជាងនៅក្នុងការដែលគាត់វាស់តាមដានទៅលើបញ្ហាដែលវាងាយកើតមានឡើង
nó cứ chỉ phim nghĩ số rồi biến cả pra ô tô đắt nâng ô tô chuộc nó cứ nâng lại nhung nó nhung số mấy bom bồn mới hay à bây giờ cái thằng anh nó sẽ tạm mấy chuyện rồi bác nhung còn feedback ao khi mà quạt mưa khi mà quạt tè hay quạt feedback cái khi mà rob là tập hợp lại dương chơi mui mui cái dương sắc xa làm ở đây ô tô đắt rồi biến mấy con đăng nó mà khó bao viết chơi mà bao màn vol bao màn micro hay ô tô đắt nhưng ô tô cho mình phim mình xuống mấy hay nó bây để mình bánh hai tới dương dương xuống là mấy là dương cất đó chùm hiên trong khối thì dương mà mình trong cất tay đập lưu tại sao mắt tập hiếp rồi bó ở bật phá nơi bê để dương prao nơi thơm mây nâng này nhưng cất ngọt chân ní cứ chia bật phá môn sơ sáu để mình luôn gồm các bà tao xong kháng ní cứ chia bật phá môn sơ sáu để nhầm xuống mấy bóng bóng mưu tay mà đó hay bật phá môn sơ sáu thì mình bán thần niên á xong một chuyện á để nhầm đại chất đại digital professional power amplifier này cứ một đế thằng vắt là bảo vệ âm S2 xâm đau từ lưu P channel mà bọn pram rồi vắt nơi kháng cối xâm đau lưu mơ channel mà bọn phèm mỗi vắt trong song kháng này cứ bây bọn vắt hãy tầm lại là bảo vệ cứ pram rồi xa xếp đó là xâm đau âm S2 mà bọn pram rồi vắt là bọn môn xa xa ta có lấy mơ mà âm S2 mà bọn bầm bầy mà đồng ở vậy để viết khóc nhất được dựng nhau mang dưới môn chân cứ xâm đau âm S2 mà bọn phèm mỗi con đoàn bảo vệ không mà khó áp cứ mà rồi học sử vật smap ms2 mà pon 800 watt công đong របស់ viết trong một crop គឺ 2 level កម្លាំង volt កាន់តែ thom មានន័យថា កម្លាំង y ចេញ ពី ampli ទៅ bass របស់ យើង កាន់តែ ធ្ងន់ ហើយ watt កាន់តែ thom នោះ គឺ ជា ភាព ខុស គ្នា អញ្ចឹង មាន ថា កង ដង របស់ viết thom ជាង ក្នុង មួយ crop គឺ រហូត ដល់ 40 volt រវាង ms2 1800 និង ms2 1500 របស់ monster sound ហើយ សម្រាប់ តម្លៃ របស់ viết វិញ គឺ សម្រាប់ ms2 1800 នេះ គឺ 690 ដុល្លារ hay bật pha từng ăn nó sẽ tạm biệt trong stock nhé. Bông bông cầm bóng phim màn phim âm biên thử ca rung chạm đấy. Nhìn xong bây giờ. Hay dùng miên prophet âm phim digital chẳng đặt miên chọn mà chỉ muốn microphone miên digital echo nó khang không có miên đấy. Và tại còn là thay nhung miên chỉ là cái này pan này trong testing tới việc khi còn được phim lõi. Và tại đầu bây dùng miên mass production đấy. Bạn nhớ thui ca review cho nó bông bông tại mà đó. Chẳng này cứ chia tiếng PCB tiếng ampli tiếng ampli rồi PCB board rồi bảo viết này perfect amount zoom phone bởi bao nhiêu bảo phone khi cái chạy lên nhé anh linh ô tô nó xịn anh linh ampli nó xịn anh nói ngay cả ta ô tô đạt nhở tại vì nghe xuống nó p để dương bên pan hai dương nghe xuống nó không cao voa dương nghe xuống nó không cao chu tại vì mình đọc tiếp nghe xuống tràn copy perfect ô tô bia chỉ mồi nằm tiếng ampli nó không bót tại mồi cái hạ tạ ô tô chụp nằng à đấy cứ dương ai lên bàn phèm tóc con rồi mày đại đục ai lên bàn buôn khoáp tới bầm mũi khoáp bớt sân chịu bong bong đại phở mày đại đục à dương bầm mũi sân pin rồi pai xong rồi sai prám bong bong ai lên bàn là hồ tơ bầm mũi khoáp hay bớt sân chịu dương lên con rồi mà phay phèm đôi chịu bishop đôi chịu ocr đôi chịu number one dương vay buôn khoáp cứ pin cầm lắng bảo vệ tạm đồng hay thế này tha sầm lên bọc sập bộ viết cứ chơi mắt quân lọ phụ nhầm testing á nhầm test đo mạ chế chu và mũi tắc tiệt am pon bởi ấy nhầm nhầm test đo chế chu mà và mũi tắc tiệt sạt gì tới khướng bộ viết mới tới sạt bên tên hay ở tổng ngôn viết xé lá cứ tả lại dương châu đo mesform mà pon bởi cứ chia prophet bốn channel bắt thông những cái buồn đấy không mà channel nhưng phải bay bàn pi khuẩn chẳng buồn cho nên như vậy bạn bầm bầy của mà pin cầm lắng bảo vía chanh móc buồn ôm tiền anh ấy tầm ngôn là bao âm S2 mà bao bầm bầy rồi bạn thèm cái lỗ pi cam đấy đại chưa để bong bong mới chẳng nghĩ xuống là bong bong nơi gre nơi Canada nơi ấy nó cứ ăn vô tam luôn bàn tiền phố môi nhôm nơi gre nó còn tìm nó pi đam đã tam luôn pi đam tam buồn đọc lỗ pi mới buồn đọc lỗ buồn cam nữa nhưng còn đã tam luôn bàn hay bây giờ còn là spear ampli phụ à đom pleur với còn là mặt đá nó bật xe ampli với trong size sập lỗ vào đây vì đám làm bài sập lỗ trong việc chấm đánh nhà lỗ ban chờ bên tên mà khóa bao viết con đong bao viết cứ pi rồi vào bật sân chỉ mà quan phải mồi vặn đấy mà khóa bao viết con đong bao viết ban năm rồi học sập vào đây thì bằng một con đong bao viết là sinh nhật em đâu cái cúp trang auto được bao viết chúng ประเภท ampli digital class D របស់ Monster Sound របស់យើងនេះគឺទៅតែមកដល់ទេ
chênh bài chỉ ban mà tết thế là nhóm muốn nhóm thơ video đấy tại còn nhóm thọt ở ban kia chẳng ấy anh nhóm thơ video thì mấy nhóm thọt làm ở tàng con đòn liền hay nhóm mưa tàng pi cầm lăng vò rồi bao con đòn bao vía phim khóc nia rồi viên ở một phần bè mối một phần bảy ở không mà channel đang tạo việc khóc nia mình phố bờ dân thì dương sừng kết làm ở tam đó mà dương đang thang con đòn cầm lăng vò để con đòn cái bia láng cứ khóc nia nick cứ pi rồi bao bầm bảy rồi mà pay anh cái hả sẽ kết thế nhưng bị sạp cho anh hả UF nó không tỏ mê chưa mà nhầm một con chơi hai nhầm chơi hai thì hãy tụi muốn nó bảo biết trong đại pram cái lỗ pi cam thế xem đẹp MS2 mà point phần bảy bạn hãy tầm lái xong chuẩn bị đón tiếp tầm lái là bảo viết cứ phần môi rồi cả sắp được là MS2 mà point phần bảy rồi bạn chúng bạn nào mình xem nổi ai xua ban đấy nhầm like bị đào tới hay mình xem ngỏ lấy xua má nhầm chơi lại hôm nay phải càng cày được bởi vì cứ mình thằng hai bốn đôi kia mình thay MS2 mà quan phải mới mình thay MS2 mà quan phần bảy rồi mình thay MS4 mà quan phần bảy rồi rất là mình thằng hai bốn thằng ở tại vì ai chơi cầm đào ban lỗ trên bịt tiếng bot nó càng nóng mà càng cày trong thua em play đi bao nhiêu tới vía ắt làm cầm đào ban chơi hay bởi nhầm sông kết mới tới xâm lê nằm khan bảo viết của tích đài hay à xâm lê thằng hà bảo viết cứ sáng ngạc lõ tì mùi tì pí nó bây giờ nhầm chạm buôn máu nhầm dọt ai stiếp tới nhầm mình stiếp thấm tạp bà tè hàng lớn nhầm stiếp bà tè lùi vì nhốm nhầm bây nhầm chạm buôn máu nhầm đọp lương chắc nhầm dọt ai stiếp tới cứ tà trẻ chiêng bà phê đám phê để dương phổ đông lương hay xâm hẹp MS4 mà phoan bảo bây rồi nấy cứ chì vắt thông bạch kì nó bỏ dương đại bóng còn rồi được rồi còn rồi phải phải em bấm bảy khóa nắng cứ MS4 mà còn bấm bảy bạn này hàng đấy cứ tiền bọt nó khử mà viết pin mà khai trong tài đâu tầm lại được bao viết cứ bấm bảy rồi 20 đô la không mà channel mà còn bấm bảy watt original xong mà chết đấy thằng này watt original chun mong bổn điện mày pay tao tìm là tập monster sound lại bạn watt xin ở đây group là tập hợp monster sound cứ watt original thằng à, ở tập lang watt ở tập lang tu lệ thông thông mấy ở đây, trong bay bay series này cứ miền đất non stock sẹp, cầm mang phim man phim tai mà đó, non mà con đông mà biết cứ mà quá pi rồi vol, bờ mà quan phe mọi watt cứ bán ta mà rồi học số vol thì, trong bán thằng đi vol phim mà biết chơi mà thông chiến, cầm lang watt mà biết cứ thông chiến. Chúng bọn nào để trong ban profit ampli class D digital mà original mình bán thế này bọn bọn nào chơi rơi dụng là tập hợp monster sound thằng bây giờ đi bán vì vua ở lời này cứ một bọn bè mới nó một bọn bè nó cứ chỉ vắt lại thông bạch kê thiết bất sẽ mẹ profit ampli class D digital nó vì mình phẩm mới rơi vắt vì mình phẩm bấy rơi vắt vì mình một bọn vắt một bọn pi rồi một bọn buôn rồi một bọn pram rơi nó một bọn phẩm bấy rồi nhưng chắc khi em xâm rãi thay dụng là tập hợp vắt thông nhân kê rồi bọn monster sound dơ mà lụa chung là thể chung tham rồi xem mẹ phụ mùi rơi vạt buôn rơi vạt bầy vạt ấy nhưng mà điều mà thế bắt tôi chưa nhưng mà do nã thông bờ sân nhưng bên không mà chỉ nói pi pon vạt nhưng giờ pi pon vạt mà tiệt tại đời sa pa chế bon này cầm lang am pli không mua chỉ nói đại thông phải cái miền trung tây mà pon phẩm bầy rơi vạt thì xem bây giờ vi phạm có phải chạy cái quả toàn đi dán thôi chẳng mấy ở thông chưa mà pon bầy vạt nó còn cầm bông tại sắc sa pa tại quả toàn thừa bàn thì nhưng xong mà chạy nó lại đừng tịch vì vậy nhưng khi một phần am pli đang đôi khi khi nhớ cái đại bầy pon vạt không mà chỉ nói buồn quan vạn không mà channel hay cái bốc chuột này tất bẩm mơn chiêng vạn cứ ở miền tây ở miền ampli digital class D na đại miền cầm lang vạn đo phần năng tây nếp pa chế bòn bớt sức chừng ngay là na cốt tới cái bị chạy cao bị chia với cái update về ở miền là nâng chạm nhóm chuẩn bị chun bom ổn update tam năng tiệt bớt tai nếp pa chế bòn này bùm toàn miền ampli digital class D na đại miền cầm lang vạn thông chiêng mà quan bẩm bảy rồi vạn không mà channel thì nhóm xong bị chạy nó lấy nói cho bạn đi hai tổng nguồn nó bao biết cứ một pair cái lỗ pi cam, xem mẹ mà pon phần bảy watt buôn chỉ đó để ai lên pram tắc con rồi, rồi có pram tắc con rồi phải phèm phần bảy cột, này cứ phải càng cao rồi bảo vệ, anh ấy bị dùng vai sắp cứ lỗ mình tên, xem mẹ mà buôn chỉ đó mà pon phần bảy watt không mà chỉ đó đi, nhầm thọt chật chật ở bóng bồn mưa tầm đó này, ở bóng bồn khơi phải càng khối giống mây, bị phơi khla, hay sẽ tầm mấy thằng hát buôn đó à?
3 សេរីនឹងមានទាំងហើយ4ទាំងអស់ដូចគ្នាទម្ងន់របស់វានេះគឺ7គីឡូ2ខាំ7គីឡូ2ហើយ7គីឡូ4ដូចជា7គីឡូ2 7គីឡូ3នោះវាលៀងបន្តិចបងជាខ្ញុំវាគីឡូធំមកនេះគឺ3សេរីតែម្ដងណាសម្រាប់ MS2 1500 W តម្លៃរបស់វាគឺ540ដុល្លារសម្រាប់ MS2 1800 W តម្លៃរបស់វាគឺ690សម្រាប់ MS4 1800 W តម្លៃរបស់វាគឺ750ខ្ញុំប្រាប់តម្លៃជូនបងប្អូនតែម្ដងមិនចាំបាច់ private reply ចាំបាច់ inbox អីទេពីព្រោះយើងជាផលិតផល standard ផលិតផលក្រុមហ៊ុនផលិតផលមានបានធានាអញ្ចឹងតម្លៃត្រូវតែតម្លាភាពជូនអតិជនមិនចាំបាច់ចាំ private reply ចាំ inbox អីមិនទេโอเคអញ្ចឹងការបង្ហាញរបស់ខ្ញុំទៅលើប្រភេទ Ampli Digital Class D របស់ Monster Sound យើងសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្្នឹងហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានផលិតផលថ្មីសម្រាប់ឆ្នាំ2023របស់ Monster Sound កុំភ្លេច Ampli ទាំងអស់នេះពីព្រោះ Ampli ទាំងអស់នេះយើងមាននៅក្នុង Stock ស្រាប់បងប្អូនកុំងភ្លាមបានភ្លាមតែម្ដងហើយសូមបញ្ជាក់ថារាល់ផលិតផល Monster Sound គឺជាផលិតផល Watt Original មិនមានតម្លើង Watt អីទេហើយមានបានធានាជូនបងប្អូនទៀតអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានផលិតផលដែលមានគុណភាពកុំភ្លេច Monster Soundអញ្ចឹងសម្រាប់នេះឃើញចេះ view ចេះតឡើងអញ្ចឹងចេះតទៅទៀតទេបងមាន1250ដុល្លារអាចរៀប karaoke បានអត់ហើយអាចរួមបានផង1250ដុល្លារអាចរៀបបានទេបងដាក់មួយឆ្ងាញ់ដាក់4ទឹកដប់ទៅ4ទឹកដប់មកគូទៅហើយប្រើ mixer មួយទៅបានហើយ mixer យើងប្រើ M800 ហ៎ microphone មកគូ mixer 800 W មួយបោះ4ទឹកដប់មកគូទៅរួមផ្អើលភូមិបានបាសថៃទៀតបាសថៃ8ទឹក4ទឹកដប់មកគូ850 750ក៏មានដែរហើយមីតសឺយើង250មៃក្រូហ្វូនយើងប្រើអធុនកដាលទៅតម្លៃ110ទៅប៉ុណ្ណាបូកចូលគ្នាទៅរាប់បានមកភូមិចាំបងប្អូនណាមានសំណួរអីអាចសួរបានណាព្រោះខ្ញុំ live ផ្ទាល់ដោយសារនេះខ្ញុំថតជាវីដេអូខ្ញុំបញ្ចូលសលេងវិញព្រោះខ្ញុំថតវីដេអូទៅសលេងរបស់វាអត់មូលល្អទេអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ចូលសលេងដើម្បីឲ្យបងប្អូនងាយស្រួលនៅក្នុងការស្ដាប់ប៉ុន្តែនេះគឺជាការ live ផ្ទាល់របស់ខ្ញុំតែម្ដងហើយសម្រាប់ទីតាំងរបស់យើងខ្ញុំនឹងដាក់ Google Map នៅការ live របស់ខ្ញុំនៅพินខាងក្រោមអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនណាដែលចង់អញ្ជើញមកចង់ដឹងថាផលិតផលថ្មីរូបរាងម៉េចចង់មកតេសមកអញ្ជើញមកហាមបងខ្ញុំដាក់ Google Map ឲ្យអញ្ចឹងបងប្អូនចុច link នៅខាងក្រោមនោះមកគឺបងប្អូនអាចអញ្ជើញមកទីតាំង iMall បានហើយសូមបញ្ជាក់ថាទីតាំងរបស់យើង iMall គឺ iMall ណាមិនមែន iMall ចេញយហោផ្សេងទេបងប្អូនទៅយហោផ្សេងគឺហាងផ្សេងហើយគឺមិនមែនហាង iMall ទេ iMall គឺត្រូវតែឈ្មោះហាងរបស់យើងគឺ iMall តែម្ដងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់នៅកន្លែងហ្នឹងតិចហើយខ្ញុំដាក់ pin Google Map ហើយចាំបងប្អូនណាចង់អញ្ជើញមកហាងចង់មកមើលផលិតផលអីអាចមកតាម link ហ្នឹងមកគឺមកបានហើយសូមបញ្ជាក់ថាយើងបើកពីម៉ោង8ព្រឹកដល់ម៉ោង5ល្ងាចជារៀងរាល់ថ្ងៃថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃអាទិត្យគឺយើងបើកជារៀងរាល់ថ្ងៃពីម៉ោង8ព្រឹកដល់ម៉ោង5ល្ងាចណារកការឆ្លើយភេករកការកម្ងងអីបងបងចង់បានអីវ៉ាន់លឿនបងប្អូនអាចតាក់ទងឬក៏កម្ងងចាប់ពីម៉ោង8កន្លះព្រឹកដល់ម៉ោង5ល្ងាចហ្នឹងគឺលឿនហើយខលមកលេខបីខ្សែរបស់យើងក៏អញ្ចឹងដែរបងប្អូនខលមកពីម៉ោង8ព្រឹកដល់ម៉ោង5ល្ងាចជារៀងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺដឹងតែក្រុមការងាររបស់យើងក៏តបលឿនហើយលើកទូរស័ព្ទលឿនហើយ feedback ទៅបងប្អូនបានលឿនតែម្ដងចឹងខ្ញុំដាក់ pin នៅខាងក្រោមហីគឺទីតាំងរបស់យើងនៅខាងក្រោមហ្នឹងចង់បងប្អូនអាចចុច link នៅខាងក្រោមហ្នឹងមកគឺបងប្អូនអាចស្វែងរកទីតាំងរបស់យើងបានយ៉ាងងាយស្រួលហើយឥឡូវនេះប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាវាកាន់តែងាយស្រួលនៅក្នុងការប្រើប្រាស់វាជំនួសវាផ្ដល់ឲ្យជីវភាពរស់នៅរបស់យើងកាន់តែងាយស្រួលមិសមនសសានឬក្រោក្រាក់បងយកមិសហ្នឹងមកហាងមកខ្ញុំមានជាងនៅហាងតែខ្ញុំឆែកអស់មានអីយកមកជាងឆែកទៅដឹងហើយមកពីអីយើងដឹងហើយជួនកាល channel របស់យើងយើងប្រើយូរទៅដីចូលក្នុង channel របស់យើងអញ្ចឹងទៅវាក៏កឹកមួយអខ្យូងលើ channel របស់វាយើងមួទៅក៏លឺគ្រឹកគ្រូក៏មានជួនកាលខ្សែរបស់យើងប៉ះគ្នាដោយយើងតទៅខ្សែវាប៉ះគ្នាឬក៏ដោយរបស់យើងឡើងស្នឹមអាហ្នឹងវាមកច្រើនករណីអញ្ចឹងយកមកយកមកហាងមកជាងយើងមានតែចាំ stand by ទេយកមកក៏ឆែកតាំងតិចក៏ដឹងហើយនិយាយទៅបងប្អូនមិនបារម្ភទេផលិតផលមិនសើសានព្រោះយើងមានជាងនៅហាងទេអញ្ចឹងយកមកយើងឆែកទៅយើងតេះដឹងហើយបើការងារខ្លះយើងត្រូវទុកឲ្យជាងគាត់តាមដានឆែកមើលឬក៏ចាំតេះមើលឲ្យបានត្រឹមត្រូវនឹងគាត់ប្រាប់ឯងប៉ុន្តែបើធ្វើបានភ្លាមភ្លាមយើងព្យាយាម testing ហើយយើងធ្វើភ្លាមភ្លាមឲ្យគាត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវាអាស្រ័យទៅលើបញ្ហាដែលយើងជួបជាក់ស្ដែងទេចាំបងប្អូនណាមានសំណួរផ្សេងផ្សេងខ្ញុំទុករយៈពេល10នាទីចុងក្រោយឲ្យសួរបានណា
tổng nguồn bao nhiêu cứ xé là tầm tập phèm cái lỗ mà khám bao vốn ai lên ban là hồ tật đo sập phèm tắc buồn khoáp hay bơm s two bà con bấy ai lên ban đo từ bơm mũi khoáp á bà con mà rồi hay bà con mồi phèm lấy buồn khoáp vay mà tầm hưng tam rồi hay tổng nguồn tầm tập trăm cái lỗ mà khám cứ xé hay với cái này bắt đầu phim nghe xua thằng cá para para bao nhiêu cái thằng nghĩ này bộ cái lỗ mà dùng phở làm pli xe a sam xe a mà pay tổng nguồn là bao nhiêu sai sấp chiêng cái lỗ dùng sạ sấm máy mới phở tạm pli pi đám lên đã bám bảy khoáp son này lên lượng ấy trong rồi cái lỗ đó phải chạy cả chưa thay âm s four một phần bảy ở tổng nguồn tạm phở cái lỗ pi khám lên bàn bảy khoáp về thua những cái thằng nghĩ xua trong bóng bóng này để trong ban bật tập hợp là miếng cuốn hợp hiếp vua complete eye mode bởi vô dương tay để phía dương dục bật tập hợp là miếng cuốn hợp hiếp dùng lụi chung là tệ chân hay dùng prapi và phúc chú bạc loa thật gắn quạt hay nhóm xong chủ miệng tích để bỏ mà sao mình còn mà chụp nhóm còn chẳng đài có số ổn lỡ để khiêm bảo mô sân nâng cứ ổn lỡ bỏ thay mẹn nhóm prap thay ổn lỡ nâng kê phần lật và nên thay bởi kê phần lật tay mà đó cứ nơi chân bản tay cứ chụp bật tập hợp mẹ bỏ thay để dương tinh bị thay màu nhóm phép quạt lấy nâng bọc lại mà chẳng là bật tập hợp phía chân bỏ thay đưa cho MBA đưa cho Prodiotech đưa NPE mạng nó cứ mạng bỏ thay mạng nó mạng là bầy thiệt bà ta Opeler có Opeler cứ cái vô phía chân mắt thì cái mong con hợp hiếp là o spec bỏ cái cứ spec là o material bỏ cái cứ là o bàn kia vãi mạng bỏ kì bọn bọn thử dụng cái này đài nhưng bọn bọn lại ở bê đề khá nhóm prap quát thoáng có thằng trong ban là nát thường là thay miên quả ta lấy những buồn tích đôi chỉ mạng chip ấy nó cứ sợ thường là thay hay đôi chỉ ấy cái môi tiết đôi chỉ ô bôm nó có thường là thay đấy chắc xuống đấy tại mình ban này tham bật tập hợp lát với tam bật tập hợp đấy bật tập hợp lát cứ oi ta bật tập hợp mẹ bao kia chậm bật tập hợp xin miên con phun chụp bao lo bom phun prao đòi tụm nục chặt tại mà đong bom phun prao đòi cà phun chặt tại mà đong vì vậy ta mới dám bỏ sau đây kiếm lụa, khai tài bật tập hợp đại đối thay bật tập hợp mình miên mạ hơi để lụa môi trường nón quạt khâu tới quạt copy mạ kê hơi dùng mình lụa hay tham mạ bọc kê anh đang giữ khai tài chẳng tìm, bắt tay bật sinh như bóng bồn tinh bật tập hợp mạ bọc kê cho mình còn muốn cho ba loa cứ bóng bồn prà cứ cùng phép phở ban rập chém nhưng một tia hoa mới đi mạ MBA chẳng bóng club tinh độ bật MBA phở bồn chém mà toàn thằng nào không hay mà cù tài chơi sao biết không bồn tắc co chập hẻm phở bồn chém mà toàn thằng nào thì chẳng hạn nó cứ thắt thắt cái này nó đầy miếng plate pal original loại bom bồn cái này nó đầy miếng plate pal bọc trong phần kia chụp ba loại loại bom bồn chẳng bom bồn tinh máu cứ đau sờ bài chặt tay mà tầm lại xăm rốm tinh máu bán côn đập hiệp là o tiệt tài khoản là pek lát bom bồn đang bom bồn chơi thật xua cái này có miếng plate pal bọc trong phần sắp loại bom bồn này chẳng cái do bỏ chân rồi có bỏ ấy do mà loại bom bồn có bom bồn đang để sao bom bồn nó mới chụp lại đang từ lớp plate pal nằm đằng kia mưa mà anh ấy cứ chỉ cái đấy còn vò là bọn này tên phía trên này gọi mà chụp nhầm. Sớm em này dưới phía dưới phải phục chạy lại tất cả là tự chuẩn. Anh ấy cốt đồng lại vào những cư nơi gọi lại nhầm. Hãy đưa anh ấy chẳng. Sớm em phép ampli digital class đi nếu phép cho bọn này mà chẳng nên mình thông một phát ấy tầm tầm một phần bởi vát thì. Vì anh mình tầm phí phần bát có viên mình toàn miên thiệt. Trong màn nhầm khơi miền phổ phép ampli khác ta nhầm ăn dưới cái này thế. Miền bảy phần vạn bốn phần vạn trong một channel đợt bốn channel bốc tới mà mượn pi phần vạn nhưng thằng ngọp này dương mình ai lũ ấy mỗi dương thử cất bị côn làm lại rồi bỏ dương mình thay dương prap ở thị trường này trăng prap pi phổ phổ cho ba loa prap pi vạn những specification bất bắc cắt này là tập hợp tất cả là thị trường anh cứ chỉ côn làm lại rồi bỏ ai mà bỏ dương cứ dương nơi cả lại đồng dương bắt đầu chun là thị trường cứ nơi cả lại đồng tết mà phần vạn bảy rồi phát bằng bao lên cho mình nông phèm tắc co mà rồi được co mười phèm trong một channel bằng bao lên ba pi khoa bạn ủa thì đôi chị buồn chân này bọn bọn lên màn bảy cọp à, coi nhỉ, hay vay mất khuôn lọ tiền. OK, trong nhóm xong mà chụp cả like tập năng tới vừa nhóm đôi chị like hiện du đá hay ở hiện hot đá, trong chụp này chúng mình nó bị tổ thay tiếp pí ai mòn bà ông cô chưa.